Tristesse de la lune, Charles Baudelaire. Ce soir, la lune rêve avec plus de paresse, ainsi qu'une beauté sur de nombreux coussins, qui d'une main distraite et légère caresse, avant de s'endormir, le contour de ses seins. Sur le dos satiné des molles avalanches, mourante, elle se livre aux longues pâmoisons et promène ses yeux sur les visions blanches, qui montent dans l'azur comme des floraisons. Quand parfois sur ce globe, en sa langueur oisive, elle laisse filer une larme furtive, un poète pieux, ennemi du sommeil, dans le creux de sa main, prend cette larme pâle, aux reflets irisés comme un fragment d'opale, et la met dans son cœur, loin des yeux du soleil. Clair de lune, Victor Hugo. La lune était sereine et jouait sur les flots. La fenêtre enfin libre est ouverte à la brise. La sultane regarde et la mer qui se brise. Là-bas, d'un flot d'argent brode les noirs îlots. De ses doigts, en vibrant, s'échappe la guitare. Elle écoute. Un bruit sourd frappe les sourds échos. Est-ce un lourd vaisseau turc qui vient des eaux de Caux, battant l'archipel grec de sa rame tartare? Sont-ce des cormorans qui plongent tour à tour et coupent l'eau, qui roulent en perles sur leurs ailes? Est-ce un djinn qui, là-haut, siffle d'une voix grêle et jette dans la mer les créneaux de la tour? Qui trouble ainsi les flots près du sérail des femmes? Ni le noir cormoran sur la vague bercé, ni les pierres du mur, ni le bruit cadencé d'un lourd vaisseau rampant sur l'onde avec des rames. Ce sont des sacs pesants d'où partent des sanglots. On verrait, en sondant la mer qui les promène, se mouvoir dans leurs flancs comme une forme humaine. La lune était sereine et jouait sur les flots. La lune blanche, Paul Verlaine. La lune blanche, luit dans les bois. De chaque branche, par une voix, sous la ramée, ô bien-aimé. Les temps reflètent, profond miroir, la silhouette du sol noir, où le vent pleure. Rêvons, c'est l'heure. Un vaste et tendre apaisement semble descendre du firmament que l'astre irise. C'est l'heure exquise. Nuit de printemps, François-René de Chateaubriand. Le ciel est pur, la lune est sans nuage. Déjà la nuit, au calice des fleurs, verse la perle et l'ambre de ses pleurs. Aucun zéphyr n'agite le feuillage. Sous un berceau tranquillement assis, où le lilas flotte et pend sur ma tête, je sens couler mes pensées rafraîchies dans les parfums que la nature apprête. Des bois dont l'ombre, en ces prés blanchissants, avec lenteur se dessine et repose. Deux rossignols, jaloux de leur accent, vont tour à tour réveiller le printemps, qui sommeillait sous ses touffes de roses. Mélodieux, solitaire ses grès, jusqu'à mon cœur, vous portez votre paix. Des prés aussi traversant le silence, j'entends au loin, vers ce riant séjour, la voix du chien qui gronde et veille autour de l'humble toit qu'habite l'innocence. Mais quoi, déjà belle nuit je te perds. Parmi les cieux, à l'aurore entr'ouvert, Phébé n'a plus que des clartés mourantes. Et le zéphyr, en rasant le verger, de l'Orient, avec un bruit léger, se vient poser sur cette tige tremblante.
Clair de lune, Paul Verlaine. Votre âme est un paysage choisi, que vont charmants masques et bergamasques, jouant du luth, et dansant et quasi tristes sous leur déguisement fantasque. Tout en chantant sur le mode mineur, l'amour vainqueur et la vie opportune, ils n'ont pas l'air de croire à leur bonheur, et leurs chansons se mêlent au clair de lune. Au calme clair de lune, triste et beau, qui fait rêver les oiseaux dans les arbres, et sangloter d'extase les jets d'eau, les grands jets d'eau sveltes parmi les marbres. La lune des fleurs, Marceline Desbordes Valmore. Douce lune des fleurs, j'ai perdu ma couronne. Je ne sais quel orage a passé sur ses bords. Des chants de l'espérance, il éteint les accords. Et dans la nuit qui m'environne, douce lune des fleurs, j'ai perdu ma couronne. Jette-moi tes présents, lune mystérieuse. De mon front qui pâlit, ranime les couleurs. J'ai perdu ma couronne et j'ai trouvé des pleurs. Loin de la foule curieuse, jette-moi tes présents, lune mystérieuse. Entrouve d'un rayon les noires violettes, douces comme les yeux d'un séduisant amour. Tes humides baisers hâteront leur retour. Pour cacher mes larmes muettes, entrouve d'un rayon les noires violettes. Quand la lune apparaît dans la brume des plaines, Victor Hugo. Quand la lune apparaît dans la brume des plaines, quand l'ombre émue a l'air de retrouver la voix, lorsque le soir empli de frissons et d'haleine, les pâles ténèbres des bois, quand le bœuf rentre avec sa clochette sonore, pareil au vieux poète, accablé, triste et beau, dont la pensée au fond de l'ombre teinte encore devant la porte du tombeau. Si tu veux, nous irons errer dans les vallées, nous marcherons dans l'herbe à pas silencieux, et nous regarderons les voûtes étoilées, c'est dans les champs qu'on voit les cieux. Nous nous promènerons dans les campagnes vertes, nous pencherons, pleurant ce qui s'évanouit, nos âmes ici-bas par le malheur ouvertes, sur les fleurs qui s'ouvrent la nuit. Nous parlerons tout bas des choses infinies, tout est grand, tout est doux, quoique tout soit obscur. Nous ouvrirons nos cœurs aux sombres harmonies qui tombent du profond azur. C'est l'heure où l'astre brille, où rayonnent les femmes. Ta beauté vague et pâle éblouira mes yeux. Rêveurs, nous mêlerons le trouble de nos âmes à la sérénité des cieux. La calme et sombre nuit ne fait qu'une prière de toutes les rumeurs de la nuit et du jour. Nous, de tous les tourments de cette vie amère, nous ne ferons que de l'amour. La lune et la nuit, Jacques Prévert. Cette nuit-là, je regardais la lune. Oui, j'étais à ma fenêtre et je la regardais. Et puis j'ai quitté ma fenêtre. Je me suis déshabillée, je me suis couchée, et puis alors la chambre est devenue très claire. La lune était entrée. Oui, j'avais laissé la fenêtre ouverte, et la lune était entrée. Elle était là, cette nuit-là, dans ma chambre, et elle brillait. J'aurais pu lui parler, j'aurais pu la toucher, mais je n'ai rien fait. Je l'ai seulement regardée. Elle paraissait calme et heureuse. J'avais envie de la caresser, mais je ne savais pas comment m'y prendre. Et je restais là, sans bouger. Elle me regardait, elle brillait, elle souriait. Alors je me suis endormie, et quand je me suis réveillée, c'était déjà le lendemain matin, et il y avait seulement le soleil au-dessus des maisons. Clair de lune,
Guillaume Apollinaire. Lune mellifluente aux lèvres des démons, les vergers et les bourgs cette nuit sont gourmands. Les astres assez bien figurent les abeilles de ce miel lumineux qui dégoûte des treilles. Car voici que tout doux, et leur tombant du ciel, chaque rayon de lune est un rayon de miel. Or, caché, je conçois la très douce aventure. J'ai peur du dard de feu de cette abeille Arcture, qui posa dans mes mains des rayons décevants et prit son miel lunaire à la rose des vents.